Y'abahungu n'abakobwa nawe bakwandikira cyane. D1. D1 kubera iki bamwanka cyane? Kararirimba neza cyangwa mumwankira kubera atabaye muremure gose. Ngo ari kararirimba araboroga. Ngaraboroga. Kanira. Kubera kandi ni mugufi vraiment. Ni mugufi cyane. Igipisi nkakijya. Biva kuki cyangwa connection yanyu abari ntonye. Mfani kwera nyene ata promotion batugirira cyangwa badashaka yuko dutera imbere niko no bivuga mu majambo make bande badashaka ko batera imbere uduhera bande badashaka ko mutera imbere none abaririmbyi kugira umuntu atera imbere amenyekana umuririmbyi niwe ategerezwa kuzana isifa z'uyo muntu abafise kwansi bishaka kugira ngo bamuhakaze hagati ya Bifesi na Dramati wotorande muri babiri shano tora Dramati di Bifesi sindamukunda kubera ari rata Dramati ni turahura mugabo ndabona ka so ni sura y'umuntu ira presenta umuntu n'abameze neza cyangwa ameze fo sha turamaze guhura rimwe wamubonye gute cyangwa kameze nabi sana karanutse vyatari iki kagutuka kajya gakobwa ntandiro gafise kare ndamwakira fresh akanoti ni kuvuga we nta muhungu yoshobora kuza ati je dukundane kiniki ata amafaranga afise unata amafaranga ufise uje kumaririra bakunzi bacu TV nabaramukije kuri mikoro muri kumwe na Jazima Samba binyo ya kamera ni Alexon wananye mukana subscribe na comment uno munsi navuze ati reka mpore nuno mukobwa twahuye mwibarabara nyene ariko arapita namubwira ati basi ndagusabe dufata agatebe twicare kubera ndabona Stella wambaye imeze neza ariko ndabibutse yuko ari mu bantu ba mbere bashobora kuja muri clip ukabona yuko ari abakobwa basa neza no muri video bakabishobora ndakuramukije umeze neza sawa witwa gutembaye ubugihage nk'ubutakazi Toi Sisi. Wewe none ko kutashize ko kajya Queen video cyangwa Vix. Wapi si makao umuntu wese amenye vie privée y'umuntu birasanzwe tu. Hajya ukintu cyambere ukunda kuringa uko nyene kuri telefone. Ko cyangwa bisaba kwandikira beshi kiniki. Ne hari arumukobwa batandikira. Hagati y'abahungu n'abakobwa nawe bakwandikira cyane. Leo mva no kwandikirwa nabandi. Wandikirwa n'abahungu. Urumva ko tugufashe. Okay, tugende wambari yangaho no munsi ko mbona umenga ibintu ni bara ni hatari. Aha. Jesi nirata cyane na gasamire gusa urabona ko nambaye ibintu bisembe. Nagasamire. Hari umuntu yokubona mwibarabara akavuga yuko wowe ubyutse ubwo nyine wa wihenze usohotse utambaye neza bamubwira iki. So yo bifata uko abibona hage we bivanye naho we wakuze iyo style yaje kuva ryari style burya yaje kuva kera abantu bakera urega turiko dusubiramo style abakera bambaye bazitabura uko nyene iba yitwa deshira urumwe mu bantu bavuga ngo yuko ngo wabyaranye ngo na Masterende ariko Masterende yaraze umwana wawe yitwa gute none ni hacyo izina ryaze si jasi none amazina yose ntasa none amazina arasa mbwira umuririmbyi wo mu Burundi abakobwa bakunda cyane no muririmbyi wo mu Burundi abakobwa banka cyane reka mbere kubo banka cyane tumva nkabonzi D1 D1 kubera iki bamwanka cyane kararirimba neza cyangwa mumwankira kubera atabaye muremure gose ngo ari kararirimba araboroga kanira kubera kandi ni mugufi vraiment ni mugufi cyane igipisi nkakijya reka we ntuwo byemera ho oya je nta bipisi tugendana mu Burundi turazi ko hari abaririmbyi benshi bagiye batandukanye no iyo video maze kujamo kabana ko baguhemvye amafaranga menshi video nagiyemo bakama amafaranga menshi sha ni video ya Crown Lema ya Crown Lema niyo video baguhembye amafaranga menshi yego abaririmbyi keshi na keshi ubuyo mugiye gushutinga bigenda gute ko akunda kuvuga yuko iyo muririmbyi mukoranye video wazana ingeso nyinshi zigiye zitandukanye so bivana nawe umukobwa avarere wihaye n'agaciro wihaye kuko utihaye agaciro nta ukaguha umugabo jewe ndi yubaha
Mungu nashobora kukubaha uri umukobwa ahubwo bisaba yuko umukobwa wewe wicubahiro wewe nyene yeah. Turabona yuko mu bindi bihugu abakwini video usanga burira n'indege bakaja South Africa muri Kenya Nigeria kujya gukora amaklipe muga mu Burundi ntitabona umukwini video ashobora kuba yotera imbere agarukira ku tuntu duto ni kukubera biva kuki cyangwa ko naiso yanyu abari ntonye Bimfani kwera nyene ata promotion batugirira cyangwa badashaka yuko dutera imbere niko no bivuga mu majambo make bande badashaka ko batera imbere uduhera bande badashaka ko mutera imbere none urega abaririmbyi kugira umuntu atera imbere amenyekana umuririmbyi niwe ategerezwa kuzana isifa z'uyo muntu abafise kwanza ndishaka kugira ngo bamuhakati umuziki wacu ntanani ufise ntaki nta gaciro ntibawa agaciro kuko umuziki raba nko mu bindi bihugu hejuru cyane kurusha ikindi kintu cyose cyose mugabo ngaho ufa kuririmba kandi ukubura ufa gusa indirimbo bayugawe ati yo ni futi nayo umva gute nka urumva kugara indirimbo abari kose nikose none abandi bose nibaririmba nk'ivyo abandi baririmba none muri bindi bihugu byose nibabiririmba mugabo na ndirimbo zabo abakasa canke bagira icyo ya iterambere riva mu bintu byinshi muziki bisabwe ko umuririmbyi wari wese aririmba ivyo yiyumvira n'ivyo ashaka n'ivyo akeneye baguhaye abaririmbyi babiri bakakubwira ati caguramo umwe mwoshobora gusohokana ukagenda unezerewe hagati ya Bifesi na Dramati wotora nde muri babiri shano tora Dramati di Bifesi sindamukunda kubera ari rata girata gute n'umunyabwibone tuko nyene kandi afite amanyama menshi uramaze gushika mu gahura cyangwa ubyumva ku mari kuko nyene turamaze guhura gusa ntitwamenyanye kuko nivyari ngombwa ko tumenyana duhuriye ahantu Dramati nawe Dramati ni turahura mugabo ndabona ko n'isura y'umuntu irapresenta umuntu n'abameze neza cyangwa ameze fo urakunda gukurikirana umuziki wo mu Burundi muri no misi hise hariho umuririmbyi Bifesi na Dramati barakoranye indirimbo hanyuma amaju ya Bifesi bayakora mu ndirimbo ya Dramati hajya muri babiri umwe avuga ati jewe naririmbye kugira indirimbo isohoke ariko mwashe mukoramwe amaji yiwanje mutambwiye hajya warafise ikosa muri Dramati na Bifesi wobona rinde bisanzwe Dramati aratekereje usanga Bifesi ari we yamugoye cyangwa ni kubera umukunda uvuga yuko umukunda si kumuvugira canke ngo ni kubera ndamukunda ureka na Bifesi sindamwangira imiziki mugabo bivana na comportement ko yitwaye mu muziki wiwe urumva we gusa mu mutima wumva umenga nti wamukunda Bifesi wapi n'umuziki wese ndawufana wapi keshi na keshi turazi yuko genda kunda kugaruka ku bakobwa ufite telefone wavuze ko yuko ukunda kureshwa ngo abakobwa babagenzi bawe ngo sikirenga ku munsi wa kiramisi zinganikiza abahungu bakurondera iryo nibanga ryanje hajya bibaza ariko kubera kuki bakurondera abahungu kubera ndi mwizo nabona ndi mubi kandi kubera ndi umukobwa ariko hari uheruka muri iyo misi umukobwa yitwa Kersi yavuga yuko ari we wa mbere mwiza byahavuye birangira tutazi hagiriye canke wena urya ni mwiza vyahera nimbari ari mwiza kwera ubwo kuri video bw'abandi bose mwiza ntanapfa urya nire tubasi mbega nta musi bari murahura muri clip mugasanga mwese mugiyemwe mwese turamaze guhura rimwe wamubonye gute canke kameze nabi sana karanutse vyatari iki kagutuka kajya gakobwa ntandiro gafise kubera ko aravamiye umuntu atazi uwari we nica donc gafise umushiha kagomba gushikana n'abantu bari bo bose nuwahe muntu wifuza kuja muri clip yewe kugeza umwanya ni isaha mu Burundi muri clip ndashaka kuja muri clip yabajya bananimbe babitwa gute urove muzika bonyene bajya biwacu ndafana byatanje nibo bonyene ushaka kubera iki kubera nyene utuntu baracari bato baririmba kandi bye hagati y'umusheri n'umugenzi nawe muntu wiyumvira cyane kuruta abandi ubundi hagati y'umusheri n'umugenzi
none caciye wewe wumva no kwiyumvira nde niyumvira umusheri wiyumvira umusheri hajya burya umusheri mumaze kuba umwiyumviriye murakundanye umugenzi nawe n'umugenzi ndamwiyumvira ko mugabo sindamwiyumvira ko kanini nkuko no kwiyumvira ku musheri wanje wapi nkawe nta muhungu yoshobora kuza ari nk'umukene aca amahera afise akavuga ati je no kuri nagukunze uri mwiza ndashaka yuko umbera umusheri wanje kugira miki kwanje kugira miki stress none hagati uyu mutima n'amafaranga ukundi ku musheri mamukunda amafaranga sheri wari wese aje ushaka amafaranga afise akanoti reka ndamwakira fresh akanoti ni kuvuga wowe nta muhungu yoshobora kuza ati je dukundane niki ati amafaranga afise unata amafaranga ufise ubuje kumaririje nta nakimwe babwira akajambo kamwe ku bahungu bakunda gushaka abakobwa beza ariko amafaranga bikabananira kuja kuyaronda kugira bakunde b'abakobwa beza tafute pesa ndio mpate wa sheri ba bien hajya buryo wisiga amavuta yanga batubwiye yuko uri mwiza wambariye Samire ubwiza n'amavuta biratandukanye kuko je nta mukorogo nisiga ubwiza n'amavuta biratandukanye vraiment bakunzi ba icatumye TV nisiga amavuta ya 15,000 hamwe gacuvuga yuko woshobora kugorana gose ko nyene none kugorana ni kimwe none amabeso mbangene yabari menshi ibyo ukenera mu buzima abari bikubona umenga umusheri wawe aje atabye afise mwona hebana n'ingoga umusheri wanje kwambara gusuka gusohoka hari aka video twami turaba kuva kare umuntu ukazosanga abesha yuko ari umukizwe umuntu aheruka gusindira primusike uravyumva hari aka video kariko karasirikira ariko arasengera abantu bidudura hajya ukabonye kuri wowe mwishuri ko mubwirije ujyanye ahubwo niyo nankora kahubwo wapi kukubera byango byatatacha taka kure ure ni we scroll yari ni mademo yari ni mashetani yale lakini anaombea watu wanaanguka aende kule atolee biwani uko mwizi unataka ashaka mashikano ashaka mashikano umve nama yara bata baramuhonga gusa y'ubuntu ngo profete ngo tora hajya amafaranga menshi iyo yarose byotuma uronka igiti gikomeye kubera amafaranga amafaranga afise ingufu nyinshi afise ingufu nyinshi ni nayo mpamvu ubona agasengera abantu gabisanga baratanguye guhenuka none se ma esprit satanique wewe ni wazinga nabigenza hama watubwiye ko je wamubwira yuko umuntu ashaka wo mwambika muri clip cyangwa ku mariage ugashobora kuronka kungera umwambika ipresente basi kujutangaza ivyashara vyawe hama nk'umuririmbyi cyangwa umuntu wese asanzwe karibu muri sansuye muzomamagare nzobitaba nzobika bien salisa bien kila kintu cyose cya bien hajya burya umuntu avuze ati genda shaka unyambike muri clip n'amafaranga ngani shabiravana bivana n'umusani cyangwa apana n'umusani bivana nimuzatoye hajya biramaze gushikwa umuririmbyi akonona impunzu kayimurihisha mu gihe uzi yuko akora inoti nkumurihisha bigenda gute mwe mu bintu byo kwambika kumurihisha bifana n'ingene yayononye canke bifana n'ingene byagenze nyene urumva turumvikana nyene n'abantu bakuze rero n'uco byumva hajya umwana w'umukobwa amenye yuko akuze ageze mu bigero binganike hano imice kirundi yabagoye ubu unye umwana w'umukobwa gukura n'inzo yawo unye zarakuze zose urumva kuvuga ngo hageze ngo mu bigero bingana gute usanga nakana gato igakundanye n'urubabasi runini yarwasumbu ibiro n'uburebure none wumva ntashya yibona yuko yakuze wowe nawe hajya watangiye kubimenye yuko wakuze ibigenze gute jendo wakera kandi story z'umuntu yego usanga zibaho mu buzima kuvuga ati ikintu cyatumye mbona ko nkuze ndaguka mu mutwe cyabaye ikintu cyatumye mbona ko nkuze natanguye kubona ututipe tuzatunongoza ca ndibona ko nakutse ca ndemera kuvuga ntiwasubiye kuraba inyuma kandi urati imistari ya kera singiyubu imistari baraza bakagutera imistari myiza aho nyene abo babigenza gute
Abubu si tumarizane leo bishe hapo hapo. Biramaze gushika wowe uvuze ko wa kera. Hari ibintu kera mukoresha umukobwa bakoreshaga kete. Wowe uragakoresheje? Two mwishure man. Ubona udukete twarasirikira je naragakoresheje kwera. Yego. Wagakoresheje? Byagenda gute umukarungikana umusheri kugira ukakarungikana umuntu kugira gaho umusheri wawe? Oya narambwira ati ntwarira kano kantu kwanaka gacafata kagatwara. Hama nawe bakamusubiza inyisho kanzani. Kuri mikoro muri kumwe na Jazima Masamba nyuma ya kamera ni Alexon, banenge mukana subscribe na comment. Turabakunda cyane. Bye bye.